Tha mi a' bruidhinn ri Joy NicGobhainn a dh'eadar-theangaich An Gille, am Famh, an Sionnach 's an t-Each agus An Gille, am Famh, an Sionnach 's an t-Each, An Sgeulachd Fo-dhealaichte, dhan Ghàidhlig. Fàilte, Joy, agus mòran taing airson bruidhinn rium an-dràsta. Am b' urrainn dhuibh innse gu goirid dè tha An Gille, am Famh, an Sionnach 's an t-Each, An Sgeulachd Fo-dhealaichte mu dheidhinn? Uill, tha mi a' creidsinn fhèin a bha eòlach air a' chiad leabhar gu bheil a' cheist sin air, tha, dè an eadar-dhealachadh eadar a' chiad leabhar 's an dàrna leabhar. Chaidh film a dhèanamh, bha feadhainn dhen bheachd gum biodh e glè mhath film a dhèanamh stèidhichte air an leabhar. Ach leis a' chiad leabhar, 's e, cha mhòr tòrr de dhuilleagan eadar-dhealaichte a th' ann, cha mhòr a sheasas leotha fhèin gun aon sgeulachd 's dòcha a ruith troimhe bho thoiseach gu deireadh. Is mar sin a bha an t-ùghdar Charlie Mackesy ga mhìneachadh, bha e a' faireachdainn gur e an còmhradh eadar na caractaran agus a' bhuaidh a bha sin air a dhèanamh air a thaobh mar a bha iad fhèin a' faireachdainn mun suidheachadh aca fhèin, no mar a bha iad a' cothú diofar shìthean, gun robh e a' faireachdainn gun robh e a' seasamh ceart gu leòr leis fhèin. Ach nuair a thèid thu gu bhith a' dèanamh film a tha eadar-dhealaichte, feumar seòrsa de turas a choreigin no ceann-uidhe no snàthail a choreigin a bhith a' ruith troimhe, agus is e gu bheil e seasamh ann an dòigh eadar-dhealaichte, agus 's ann stèidhichte air an fhilm a chaidh a dhèanamh a tha an dàrna leabhar. Agus mar sin, ged a tha feadhainn de na dealbhan, tha grunn, tha coltach ris na dealbhan sa chiad leabhar, sin an dealbh a th' ann, tha feadhainn às ùr ann cuideachd, tha mar gum biodh cruth an leabhair rud beag eadar-dhealaichte a thaobh meud agus àireamh dhuilleagan cuideachd. Ach so sin na ceithir beathaichean, well, aon duine am balach, an gille, 's e balach a chanainn-sa gu nàdarrach, ach 's e gille a chleachd mi sa leabhar, tha, bhon 's e bu ghiorra mar fhacal. Gabh mo leisgeul, tha gille, famh, each is sionnach ann agus 's e a tha iongantach ach an turas air a bheil a h-uile duine aca a' dol, toiseach an leabhair tha gille a' faireachdainn gu bheil e air chall no caillte, agus gu ìre choreigin, tha a h-uile duine againn mar sin, le diofar rudan a tha a' tachairt nar beatha, agus tha an leabhar mu dheidhinn mar a tha iad dìreach ann an aimhreas càch a chèile, an càirdeas a th' eatarra, is an eòlas a tha iad a' cur càch a chèile, beagan de bhearrsan cuideachd, feallsanachd mar gum biodh air an t-slighe. So, ciamar a bha e dhuibh na leabhraichean eadar-theangachadh dhan Ghàidhlig? An robh e doirbh, an robh e eadar-dhealaichte bho na bha sibh air eadar-theangachadh roimhe, dè bha math no dùbhlanach mu dheidhinn? Well, tha mi a' creidsinn sa chiad dol a-mach 's e gur e urram a bh' ann dhòmhsa gun deach iarraidh orm na leabhraichean eadar-theangachadh. Tha mi a' smaoineachadh dìreach, tha mi a' creidsinn cha robh duine a' faicinn 's dòcha cho soirbheachail 's a bha na leabhraichean. Thòisich Charlie Mackesy an leabhar mus robh an glasadh ann, agus mar a b' fhaide a bha an glasadh a' dol air adhart, 's ann a bu mhotha a bha daoine a' cur feum air a leithid, 's e a thaobh an leabhair a bha seo. Tha mi a' creidsinn rud a bha dùbhlanach air iomadach dòigh a thaobh foillsichear Beurla bho thùs, bha iad gu math teann a thaobh na bha iad ag iarraidh sa leabhar, agus na rudan nach robh iad ag iarraidh, agus bha an t-ùghdar cuideachd ag iarraidh gun deigheadh 's dòcha cruth nan loidhnichean a chumail cho faisg 's a bha dhan, mar a bha sa Bheurla bho thùs. Agus uaireannan, fiù 's a' coimhead air ais air an dàrna leabhar, 's cantainn, an dùil, am b' urrainn dhomh sin a chur an dòigh air choreigin eile, 's e na sgrìobh mi an toiseach e. Ach 's e fìrinn na cùis gu bheil iad a' ceangal le àireamh nam faclan, meud na duilleag, cruth na duilleag, bha iad cuideachd ag iarraidh gum biodh, far an robh dealbh air an duilleag còmhla ri sgrìobhadh, gum biodh e a' leantainn pàtran na Beurla, is duine sam bith a tha eòlach air eadar-theangachadh, is ach mar as trice gu bheil a' Ghàidhlig nas fhaide na Beurla, ach 's e dùbhlan a bh' ann a bha a' còrdadh rium, tha, dìreach a bhith a' sgrìobhadh 's an uair sin gearradh air ais air faclan no feuchainn ri smaoineachadh air dòigh eile rud a ràdh, ach ann an dòigh a thuigeadh daoine 's a bha nàdarrach, chan e dìreach giorrad cainnt ann an dòigh nach robh a' lìbhrigeadh na teachdaireachd a bha Charlie ag iarraidh is a lìbhrigeadh bho thùs. So, tha mi an dòchas gun chùm mi ris an sgeulachd mar gum biodh, bha e fhèin a' miannachadh a thigeadh às, is e bho thùs. So, a' cheist mu dheireadh, cò dhomh mholadh sibh na leabhraichean? Uill, cha chreid mi, mas math mo chuimhne, tha sgrìobhte sa chiad leabhar, chan eil cuimhne agam a-nis, cha chreid mi gun tusa an leabhar is an robh e ag ràdh, far an robh e ag ràdh gu bheil an leabhar seo freagarrach do dhuine sam bith eadar 8 is 80. Agus tha sin cho fìor 's a ghabhas. Tha, às bith dè an aois a tha thu, nuair a tha thu a' dol nas doimhne 's dòcha a-steach dha fìor theachdaireachd an leabhair, bruidhinn mu dheidhinn caoimhneas is dòchas is càirdeas agus briseadh-dùil agus anfhainneachd is laigsean. A h-uile càil dhen t-seòrsa sin, cò aige nach eil eòlas air sin gu ìre beag no mòr air choreigin. Is cha chreid mi nach e Charlie Mackesy fhèin a bha ag ràdh, aon de na rudan is dòcha a chòrd ris-san agus rud a bu shoirbheachail mu dheidhinn na leabhraichean aige, 's e, is dòcha faicinn seanair ga leughadh còmhla ri òg, no seanmhair ga leughadh còmhla ri òg, agus tha sin a' sealltainn gu bheil, mar gum biodh, an dithis a' faighinn buannachd air choreigin às. Mòran taing, Joanne, bha e fìor mhath bruidhinn ribh.